Giya añára gotá tinnúa manúic, tinnúa maincé ezzone 30,000, 30,000 tiañ di, 90,000 tiañ di guru uggúa ainní, mani gusso gín ó fúañ fúañ borak goijjé, tiañ ó fúañ fúañ diyé. Héndilla mazé kurbani óibo ki noóibo? Yían ekká zainto saidde. Assalamu alaikum wa rahmatullah. بسم الله، الحمد لله، والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وصحبه ومن والاه، أما بعد. شؤون الفتاوى للمجلس الأعلى لعلماء أركان، tamam muazzaz membaran wa samiin. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Yián to añár uggwá aziz bái ekkán mosala zanibálla sar, tañr mosalar hulasa óiye de. Tará dui tin zon miliyóre uggwá goru kini, tin zone uggwá gorur mazé cámil óiyore kurbani gorón yián jaiz né? Íbar mutamuti sual óilde ki, náki hámaha át borat gora foribó? Uggwá gorure hámaha ki át borat gora foribó? Át borat no goríyore añára tin zone borabor sorabor goríyore zedún dam foijjé, 6,000 tiañ foijjé dóro, 2,000, 2,000, 3,000 tiañ di, 2,000, 2,000 tiañ di, 6,000 tiañ di uggwá goru kini. Toi íba loiyóre añára borabor sorabor bák gorí kurbani gorí faijjum né? Náki hámaha át borat gora foribó? Onorar muúntun añár báiyor sualor juab loi házir, فأقول وبالله التوفيق. Añár báiyor sualor juab, e mosala yiánor mazé añára nususe coriya, ziín ahadis alwarida anin nabi sallallahu alaihi wasallam, ze ahadis ókkol fa zar, ze asar ókkol fa zar, inor mikká zodi añára modde nozor gorí, kéyal gorí, diyan di, Rosul sallallahu alaihi wasallam hoiyé de ki, hát zonottún aró bec no ówa foribó. Uggwá goru, gorur mazé, uñçor mazé, hát zon, hát zon goríyore tará ki goijjé? Kurbani goijjé, Ame Hudaybiyar mazé. Hozrot Jabir bin Abdullah rodiyallahu taala anhu hoódde ki, hoódde, نحرنا مع رسول الله صلى الله عليه وسلم, yani Amul Hudaybiyah. Te Amul Hudaybiyar mazé edi e bosór, yani, البدنة عن سبعة والبقرة عن سبعة. Tóile hádisor siyas sabakottún hát zonottún aró bec no ówa foribó de. Hát zonottún aró hom óile honó osubida nái. Uggwá gorur mazé zodi hát zone kurban gorí faredde óile, tin zone botori kula faribó. Tinnúa maincé uggwá goru kini, tin zone goru íbar mazé kurbani gorór honó hároj nái, fukaha keram ókkole formadde. Hádisor siyas sabakottú hotá buzá za. Hámaha át bák gorón honó zoruri no. Kintu hát zonottún aró bec no ówa foribó. Hát zonottún aró bec no ówa foribó. Ancto bák, no bák endilla gorí no faribá. Ó amatta uggwá hissá ziba asé, íbare dui tin zon miliyóre uggwá hissár mazé goli goli endilla no faribá. Ek hissár mazé ezzon zai faribá de. Yani dui tin zone mili uggwá hissá kurbani gorón, yián jaiz nái. Íba kiyá jaiz nái de, kiyólla hádisor mazé hoódde Rosul sallallahu alaihi wasallam, من كان له ساعة ولم يضح فلا يقربن مصلانا. من كان له ساعة, ain hoór. Saá mani dui zone tin zone mili zodi hissá uggwá loiye de óile, hát bákor mazé hissá uggwá. E surotor mazé tuáñttu wa saá hoóde lofz íba onor bútore yián ainor rabi. من كان له ساعة ain hoódde. Tuáñttu toufik no, tuáñttu cokti no kurbani goríbolla. Zattú cokti asé, ítare goríbolla hoódde hádisot. Leháza uggwá bákor mazé dui bák, dui zone, tin zone miliyóre bák uggwá loni yián no fare. Ancto bákottún aró bec gorí no faribá uggwá gorur mazé. Hát, yani hát zonottún aró bec církot gorí no faribá. Zodi hát zonottún aró hom zodi ódde óile, dui zone, tin zone, sair zone, honó hároj nái. Onora borabor sorabor tiañ di, uggwá gorur mazé mosolan 8,000 tiañ, 10,000 tiañ, 1 lak tiañ, sair zone miliyóre, 1 lak tiañ óile 25,000 tiañ, 25,000 tiañ Bangla taka óile ri diyóre, goru íbare zobe gorí baade borabor sorabor bák gorí onora kurbani ói zagói, honó osubida nái, honó hároj, hámaha hát bák gorón honó corot no. Bekkúnor niyot kurbani gorón, honó hároj nái. Acá gorí eddúr foijjonto onora sualor juab óiye de. هذا والله أعلم، وصلى الله وسلم على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين.